mankhwalawa ndi C-4. Uyu ndi C-4, uyu ndi Appetito, super Appetito. Mankhwalawa anthu ambiri ena amamwa kuti akhale ndi Mahip, ena amamwa kuti akhale ndi Appetite. So ndifuna ndifotokoze kuti mankhwalawa amapanga chani komanso kuti zifike poti anthu amakhulupirira kuti amapangitsa Appetite zinayenda bwanji. Mankhwalawa onse ndi chimodzimodzi. Muli cycloheptadine. Cycloheptadine ndi first generation antihistamine. Antihistamine chimodzimodzi ngati mene alili achinapiriton ndi chimodzimodzi mankhwalawawa. Onse ni antihistamine. Ndi antihistamine ntchito yake ndi kuti timagwiritsa ntchito ma allergies. Ngati ma skin reactions, you have a running nose, a lot of ma allergies. So kuti zifike poti anthu ayambe kukhulupirira kuti mankhwalawa amayambitsa appetite. Chimachitika nchokuti mankhwalawa ukaamwa, one of the side effects imene imachitika nchokuti amapangitsa kuti mukhale ndi appetite kwambiri. Ndiye mumadziwa munthu woti akakhala ndi appetite amadya kwambiri, and the end result imapezeka zokuti ena amagain weight akamagwiritsa ntchito mankhwalawa. That's why ena amaona ngati kuti amatha kukulitsa Mahip. Komano Mahipiwo nkhani yake ndiyo kuti it's all about weight gain. And mankhwalawa ena amamwa kamodzi pa tsiku, but the usual dose imene munthu amayenera kuti azimwa like akakhala kuti akusowa appetite imakhala tablet imodzi mamawa masana madzulo, osati limodzi pa tsiku.